Hommage, pour y tasser le poids de tes belles lourdeurs, tes doubles seins frugaux et savoureux qu'arrose ton sang, tes bras tombés que lustre la peau rose, ton ventre où les poils roux toisonnent leur splendeur. Je tresserai mes vers comme, au fond des villages, assis au seuil de leur maison, les vieux vanniers mêlent les osiers bruns et blancs de leurs paniers, en des sonnettes brillent l'émail des carrelages. Ils contiendront les ors fermentés de ton corps, et je les porterai comme des fleurs de fête, en ta massif et blond, au soleil, sur ma tête, orgueilleusement claire, comme il convient au fort. Ta grande chair me fait songer aux centauresses, dont Paul Rubens, avec le feu de ses pinceaux, incendiait les crins au clair, les bras en graisse, les seins pointés vers les yeux verts des lionceaux. Ton sang était le leur, alors qu'au crépuscule, sous tes lastres mordant de soir le ciel d'airain, leur grande voile à quelques farouches Hercule, que la nuit égarait dans le brouillard marin, et que les sens crispés dardèrent vers les caresses, et le ventre toujours béant vers l'inconnu. Leurs bras tordaient l'appel lascif vers les adresses des monstres noirs, lécheurs de rude, sur un corps nu. Ce que je choisirais pour te symboliser, ce ne serait ni lys, ni tournesol, ni rose. Ouvrant au vent frôleur leur corolle en baiser, ni les grands nénuphars dont les pulpes moroses, et les larges yeux froids, chargés d'éternité, baillent sur les temps clairs leurs rêves immobiles, ni le peuple des fleurs despotiques et fouettées, de colère et de vent sur les grèves hostiles. Non, mais tout frémissant d'aurore et de soleil, comme des jets de sang se confondent par gerbes, en pleine floraison, en plein faste vermeil, ce serait un massif de dahlias superbes, qui, dans l'automne en feu des jours voluptueux, dans la maturité chaude de la matière, comme de grands tétons rouges monstrueux, se radieraient sous les mains d'or de la lumière. Les forts montent la vie ainsi qu'un escalier, sans voir d'abord que les femmes sur leur passage tendent vers eux leurs seins, leur front et leur visage, et leurs bras élargis en branches d'espalier. Ils sont les assoiffés de ciel, nocturnaliers, où buissonnent des feux en de noirs paysages. Et si haut montent-ils, séduits par des présages, qu'ils parviennent enfin au suprême palier. Ils y cueillent des fruits d'astres et de comètes, puis descendent, lassés de gloire et de conquête, l'esprit déçu, les yeux ailleurs, les cœurs brûlés, et regardant alors les femmes qui les guettent, ils s'inclinent devant, à deux genoux, et mettent entre leurs mains en or les grands mondes volés
cantique. Je voudrais posséder pour dire tes splendeurs le plein chant triomphal des vagues sur les sables, ou les poumons géants des vents intarissables. Je voudrais dominer les lourds échos grandeurs qui jettent dans la nuit des paroles étranges pour lui faire crier et clamer tes louanges. Je voudrais que la mer tout entière chantât, et comme un poids le monde éleva sa marée, pour te dire superbe et te dresser sacré. Je voudrais que dans le ciel ton nom éclatât, comme un feu voyageur y roula, d'astre en astre, avec des bruits d'orage et des heurts de désastre. Les pieds anglais de bronze et les yeux larges ouverts, comme de grands lézards, buvant l'or de lumière, se traînent vers ton corps mes désirs lents et verts. En plein midi torride, aux heures coutumières, je t'ai couché au bord d'un champ dans le soleil. Auprès frissonne un coin embrasé de métail. L'heure tient sur nos amours de la chaleur pendue. L'escaut s'enfonce au loin comme un chemin d'argent, et le ciel lamé d'or allonge l'étendue. Et tu t'étends lascive et géante, insurgent, comme de grands lézards buvant l'or de lumière. Mes désirs revenus vers leurs ardeurs premières. Et mon amour sera le soleil fastueux qui vêtira de tes torrides de paresse les versants clairs et nus de ton corps montueux. Il répandra sur toi sa lumière en caresse, et les attouchements de ce brasier nouveau seront des langues d'or qui lâcheront ta peau. Tu seras la beauté du jour, tu seras l'aube et la rougeur des soirs tragiques et houleux. Tu feras de clarté, de splendeur ta robe. Ta chair sera pareille au marbre fabuleux qui chantait au désert des chansons grandioses quand le matin brûlait leur bloc d'apothéose. Hiératiquement droit sur le monde, amour, grand Dieu, vêtu de rouge en tes splendeurs sacrées, vers toi, l'humanité monte comme le jour, monte comme les vents et comme les marées. Nous te magnifions, amour, Dieu Janeiro, qui casse sur nos fronts tes éclairs de courroux, mais qui décoche aussi dans le fond de nos moelles électrique frisson plaisir éternel. Et nous te contemplons sous ton ciel solennel, tous des cœurs mordus d'or flambent au lieu d'étoiles, où la lune arrondit son orbe en sein vermeil, où la chair de Vénus met des lacs de soleil. Au carrefour de la mort, hélas, ton corps, ô ma longue et pâle
corps d'orgueil parmi les coussins blancs. Les mots serrent en toi leur nerveuse torsade, et vers l'éternité tournent tes regards lents. Tes yeux, réservoirs d'or profond, tes yeux bizarres et doux, sous ton front plane, ont terni leurs ardeurs, comme meurent les soirs d'été dans l'eau des mares, mélancoliquement, dans tes grands yeux tu meurs. Tes bras qui s'étalaient au mur de ta jeunesse, tel qu'un cep glorieux vêtu de vin et d'or, au long de tes flancs crus lignent leur sécheresse, pareil aux bras osseux et sarmenteux des morts. Tes seins, bouquets de sève étalés sur ton torse, îles de rouge mour sur un grand lac vermeil, illustrés de leur joie et vidés de leur force, sèches, avec mon rite levé à son soleil. Et maintenant, qu'au jour de juin, pour le distraire, on te mène, là-bas, dans les jardins t'asseoir. Dès qu'on t'assied dans l'herbe, je crois te voir, tout lentement déjà t'enfoncer sous la terre. À voir si pâle et maigre et proche de la mort, ta chair, la grande chair, jadis évocatoire, que l'irou midi d'été feuillage d'or et grandissait, mes yeux se refusent à croire que c'était ce corps-là, léché, flotté, mordu, chaque soir, par les dents et l'ardeur d'une bête, que c'est à ces deux seins pâles que j'ai pondu mes désirs, mes orgueils et mes rutes de poète. Et néanmoins je l'aime encore, quoique flétri, ce corps, horizon rouge ouvert sur ma pensée, arbre aux rameaux cassés, soleil endolori, ce corps de pulpe morte et de chair effacée. Et je le couche en rêve au fond du bateau noir qui conduisait jadis autant chanteurs défus vers leurs tombeaux ornés d'ombre comme un beau sourire traîne au fil des eaux et rave dégrafés. Les défuntes d'amour dans les purs yeux lointains brillent dans le hallier, les bois et dans les landes et dans les longs cheveux d'argent et de satin comme des clairs de lune ardents dans les légendes. Et comme elle, je vais te conduire à travers les fleuves et les lacs et les marais de Flandre, là-bas, vers les terreaux et les packages verts, et les couchants sablés de leur soleil en cendres. Là-bas, vers les grands bois obscurs et pavoisés, avec des grappes d'ombre et des fleurs de lumière, où les rameaux noueux se tordent enlacés, dans un spasme muet de sève et de matière. Et telle une suprême et magnifique foi, mon rêve aura songé ta beauté rouge et forte. Pauvre corps, pauvre chair, pauvre et douce voix, morte. La mort peindra ta chair de ce vieux ton verdâtre, délicatement jaune et si fin qu'on dirait
travers le cadavre, un printemps transparaît, et qu'une lueur jeune en avive l'albâtre. Et recueilli du cœur, des yeux et du cerveau, sentant pâlir en moi, comme un feu de lumière, de souvenirs trop nets de ta beauté plénière, j'irai m'agenouiller devant ce corps nouveau. Je lui dirai les grands versets mélancoliques que l'Église, ta mère, est peint au trépassé, et je lui parlerai de nos amours passés avec les mots phonés des lèvres catholiques. Je fixerai dans mon esprit ses traits humains, ses yeux scellés au jour, au soleil, à la gloire, et rien n'effacera jamais de ma mémoire la croix que sur ton cœur dessineront tes mains. Et pour réaliser ton suprême souhait, le soir, dans la piété des chrétiennes ténèbres, je sortirai ton sein de ses voiles funèbres, et je le baiserai tel que la mort l'a fait. Depuis que te voilà dissoute au cercueil sombre, que l'hiver se sont tordus dans ta beauté, que la pourriture habite avec ton ombre, et mord en toi les nids de sa fécondité. Qu'il fasse aurore ou soir, mon âme est douloureuse, et stérile aux splendeurs des sites déserts. Le jour, ta forme est là, passante et vaporeuse. La nuit, ton long fantôme emplit mes bras déserts. Il m'apparaît dans un orgueil pâle et candide, debout, mais sèchement retouché par la mort, peignant je ne sais quoi de triste, de splendide, dans le lissage en feu vivant de ses grains d'or. Il me regarde et ses regards semblent des plaintes d'un exilé lointain, doux et silencieux. Et telle est la douleur de ces clartés éteintes, que, chaque soir, mes mains lui ferment les deux yeux.